Sitabe sikhulumela phasi kwesihloko lesitsi sawoti welive. Haleluya. Kutsi sinsawoti welive. Haleluya. Ngikanganaka nje ukuthi nawucabanga swayi ukuthi swayi koja yintfo lenjani. Uve isikhathi esiningi uve ukuthi eyi yathi lokudla loku kuyabandza mani labanye. Kute swayi. Haleluya. Lo swayi lokusho ukuthi uletha i-taste la empilweni. Haleluya. Futhi ngasinye isikhathi lo swayi ngiyanaka nje ukuthi noma uwufaka la awufaki nje ukuthi cu but nje kuyintfo lencane but ulethe lokuphila. Haleluya. Sitawufundza bazalwane encwadzini, ngicela sifundze bese siyachubeka nelivesi lethu nanamuhla. Haleluya. Cela kufundza bazalwane incwadzi yaMatewu ngakubhala chapter 13. Lesihloko sithi ngeluswayi nekukhanya. Amen. Nine niluswayi lwelive. Haleluya. Tsine siluswayi lwelive. Haleluya. Kodwa nangabe luswayi selulahlekele bunandzi balo, pho lobunandzi balo bungabuyiselwa njani? Alusenamsebenzi walutho. Kuphela nje kutsi lulahlwe ngaphandle lunyathelwe ngetinyawo. Haleluya. Ngicela nje sifunde leli vesi leli. Tsine siluswayi lwelive. Haleluya. Akasho ukuthi bani noma laba but uthi thina. Uma uthi thina usho ukuthi mina nawe. Haleluya. Lokuthi thina nawe nje uthi siluswayi lwelive. Haleluya. Ngiyanaka bazalwane ukuthi swayi ngike ngabuka nje ukuthi kodwa swayi kwentani. Nawukhuluma ngaswayi bazalwane uke uve ukuthi umuntu ulahlekelwe tinswayi temtimba so uze u-weak. Haleluya. Lokusho ukuthi the amount of salt la empilweni tethu kulethe nje kutobhalansisa kahle kuphila kwethu. Haleluya. Lokusho ukuthi impilo yethu bazalwane sisaphila singuswayi welive sibitelwe ukuthi sibhalansise kahle timpilo tebazalwane kulesitukulwane esiphila kiso. Nangathi lo mbhali thine singuswayi lolive. Haleluya. Lokusho ukuthi thina bazalwane swayi ke bazalwane lento engangakunaka ngaye njengoba bengishito ukuthi uletha kuphila. Nathi thina nawubhala nathi thina nje siluswayi lelive. Ngalamanye amagama lo mbhali uthi thina sikuphila kwelive. Lokusho ukuthi abantu nababona thina bazalwane sithi simaKristu simakholwa babona kuphila. Haleluya. Wakweva bazalwane uthi uthi uyedlula ukuthi maye siyabonga ukuthi kukhona ke bantu lamkhathini wethu lokholwako. Haleluya. Lokusho ukuthi automatically seba-identifyile ukuthi in as much as kukhona lokwenteka but uyathi nakunabani lokusho ukuthi kunekuphila. Haleluya. Kwethu bazalwane ukuthi singiloswayi welive asenike na uNkulunkulu lasibikele kona. Haleluya. Uthi lo mbhali pho nangabe ke swayi selulahlekelwe bunanzi balo kungabuyiselwa kanjani? Angizange sengive bazalwane ukuthi mhlawumbe niswayi utawusobuyiselwe nasokulahlekele test lokusho ukuthi uthi lo mbhali sekuyinto nje yokulahlwa lapha. Haleluya. Kasingafiki bazalwane la khona sisiba useless la khona seside umsebenzi ukuthi uyathi lokade sidalelwe kona singabuyiselwa kanjani. Amen. Futhi bazalwane nginganaka ukuthi nawukwaswayi bazalwane ubuka nale ndlela ukuthi udzinga kangakanani ubukene noma kuphela ngabe ubhalazela abakhulu lapha. Lo swayi bazalwane awubi ngalo msobho ukuthi kutawuthesta lokudla. Haleluya. But nje kuba nje ishwana nje lovele uyicuphe nangesandla futhi nayo isandla kasigcwala kakhulu ngoba uphansi bese sekubaba kakhulu. Haleluya. But lokuthi lo swayi udele nje kutowuvanga. Uyabona nawuvanga abazalwane uletha nje i-test. Kudla abazalwane lokude i-test uyaye ukuthi uva ukuthi labadzala ayi isanswayi uyathi lokudla kakuveli lokhu. Lokusho ukuthi bazalwane la sikhona khona kumele kube ne-test. Kuvakaleke ukuthi uyathi kunebazalwane kukhona babedlamini lothi uyakhona ivakaleke i-test yakhe. Lokusho ukuthi la khona khona abazalwane noma besisesikolweni sisemsebentini sikuphi sisemakhaya emangweni asilethe i-test bazalwane. Haleluya. Singabi bazalwane ngulabazalwane abatawuletha ukuthi eish yathi-ke lokudla lokhu kuyababa too much salt. Haleluya. Because lo swayi awusho ukuthi ufake ube mnene kuze uvakale but nje kunendlela ukuthi ufake kahle uvakale. Letinye bazalwane impilo uva ukuthi uyathi le mpilo kona lokudla kubona kukuhle mani uyakubona kuyakhanga but nawuthi uyakuthesta uyeva ukuthi hhayi too much salt mani. Akudleki ukudla abazalwane lokunaswayi kakhulu. Haleluya. Nobe uyafuna kuqiniseka kungcono shukela etiyeni umane nje uqiniseke nje. Because hayi, thukela umnanzi, uyalongotela. Haleluya. But iswayi, bazalwane, waze wafaka waba in excess, usuke sewubonile konke. Kanjalo nempilo yethu, bazalwane, akumele bese siba too much. Haleluya. Uba too much kanjani, bazalwane? Sinye isikhathi kuyenteka nje ukuthi hawu, nango-ke bani kutawufika la. Bazalwane, abathokote lokuthi ukhona wena. Uthi noma ungekho, uthi uyathi kube kunabani mani, uyathi mhlawumbe bekangasida la. Haleluya. Futhi-ke swayi, bazalwane, ngikunakele ukuthi swayi uhlala kuma-containers. Haleluya. Na uhleti nje lo swayi lapha kule container, kufana ukuthi useless, awusebenzi. Haleluya. Kuyafana-ke, bazalwane, nakithi kanjalo nempilo yethu, bazalwane, lokuthi nje siyakholwa, sikufaka ukuthi siyi-container, but lokuvakaleka kwethu, bazalwane, kungesikhani sitawudemonstrate noma sikhiphe lokuvaka kwethu ukuthi swaye uba useful ngesikhani sowusebenzisa. Lokuthi nje uhleli lapha container noma wawukhohlwa, lokuthi nje awukakhona ukusebenzisa, utaba ukuthi yathi ngikhohle kufaka swayi. Haleluya. Lokudla kuyuduma ukuthi kuphi lo swayi, noma uhleli swayi ukhona kule sitolo emashelfini, futhi bazalwane, u-useless cause kude la usitha khona. But once wawuthenga, wawubisa lapha, wawusebenzisa, kula utawuvakala khona ukuthi yathi nembala lo swayi uyasebenza. Amen. Kunetinto-ke letine, bazalwane, lengifuna ukuthi sitibuke sisakhuluma nganangiswayi welive. Haleluya. Kafishane sitawukhuluma phasi kwetinto letingu-four, kubuka ukuthi swayi wentani. Haleluya. Lokho, bazalwane, kudemonstrate impilo yebazalwane. Kahle kahle ngifuna ukuba ukuthi impilo yemzalwane yona kahle kahle ibitelwe kwentani. Amen. Swayi, bazalwane, nginganaka lokubhala kahle ukuthi swayi uyi-healing agent. Haleluya. Lokusho ukuthi uletha kuphila. Haleluya. Ngike nganaka, bazalwane, so ngike nganaka, bazalwane, ukuthi kulamalanga into lengiyisebenzisako ukuze ngithobe, ukuze kungabi nekugula, ngisebenzisa swayi. Haleluya. Njengoba swayi uyi-healing agent, uye uve nasesibhedlela noma ubuya kokhipha litinyo, noma labadala nje bayati ukuthi noma unesilonda, ukuze sitosheshe siphole, bathi faka swayi. Haleluya. Nakhona futhi awufaki kakhulu because ungaletha ukugcina ukuthi sekubhidlika la silonzeni. Haleluya. Kunale ndlela nje nofaka ngayo lo swayi, ukuthi futhi ngiyawubona lo mehluko ukuthi uyathi lo swayi, the time ufaka, kuba khona lo mehluko. Lokusho ukuthi swayi as i-healing agent, bazalwane, uletha kuphila. Haleluya. uNkulunkulu-ke, bazalwane, nakasidala, wasidala ukuthi silethe kuphila la emhlabeni. Haleluya. uNkulunkulu, bazalwane, uthi ungigcobile ukuze, bazalwane, ngishumayele tindzaba letimnandzi. Haleluya. Lokushumayela tindzaba letimnandzi kusho ukuthi ungigcobele ukuthi ngilethe kuphila kubantu. Haleluya. Nabe-ke swayi, bazalwane, lakuphileni eze kuyi-healing agent, bazalwane, lokusho ukuthi swayi uyayiletha impilo emtimbeni nje wethu. Haleluya. Ubokunaka, bazalwane, labanye ukuthi umuntu nakaseka nawuya esibhedlela uphathekile kakhulu, ikakhulu nabe utawuchaza ukuthi uhambiswa sisu nebantwana, uve ukuthi uyathi akasakhoni ngisho ukudla, baye bathi ubomendela imataswayi nashukela. Haleluya. Aletha ini? Aletha kuphila la emtimbeni. Haleluya. Lokusho ukuthi thina, bazalwane, singile agent leyo emkhathini webantfu labangakholwa, esitukulwaneni nabomakhelwane la siphila khona, bazalwane, kumele sidemonstrate ukuthi bantu nababona thina beve ukuthi uyathi banekuphila. Haleluya. Kwesibili, bazalwane, lenkunakile engaswayi ukuthi unayo lokuthi i-preservative agent, lokusho ukuthi uyakhona kugcina kafishane. Haleluya. Kuthi kugcina into ingakonakali nangabekisa kanjalo. Ekadzeni, bazalwane, kwakude emafriji ngetikhatsi tokukhula kwabababe bethu labadzala, but bebamekha sure ukuthi swayi kuze le nyama yabo nabe bahlabile itawugcineka ingakabonakali. Bebazama lokuthi bafake swayi, bayihuce ngaswayi. Kwentelelani? Ukuthi kude timphungane titawuhlala lapha titalele kuze le nyama igcine seyonakele. Haleluya. Lokusho ukuthi yona le swayi bekakhona ukuthi ugcine lento njengoba isesimeni sayo, injengoba injalo. Haleluya. So nathi, bazalwane, silethele ukuthi kuleli live la sikhona khona ukuthi uNkulunkulu nawunaka leli live, bazalwane, selonakele la ngaphandle. Dinengi leti influencer letiletha umonakalo, but thina njengamakholwa, bazalwane, silethe ukuthi sitawugcina noma timpilo tebazalwane tigcinekile, ti-preserved, kuze kuthi tingonakali noma kukhona lokufuna ku-influencer timpilo tebazalwane, because thina sikhona, sinawo, singiswayi welive. Siletha lokuthi le mpilo uNkulunkulu lafuna ukuthi abantu babe nayo igcineko injengoba injalo. Haleluya. Kusho ukuthi bazalwane kulama corruption lakhona la ngaphandle la destroyer live, kubeta ukuthi thina nawe la sikhona khona siletha ukuthi noma bekukhona kuyenteka, but simele liqiniso bazalwane, because leli qiniso ngilo leli lilondolota umuntu ukuthi amgcine esimeni njengoba uNkulunkulu asicreatile. Haleluya, haleluya bazalwane. Kuse kuthi bantu bangalethwa balethwe ekuphileni because singiswayi. Ngicela sifunze encwadzini ya Second Peter chapter 1 kusuka ku verse 4 kuya ku 6. Incwadi ukubhala kwa Second Peter chapter 1 from verse 4 to 6. Ngaleyo ndlela siphiwe tetsembiso letiligugu naletinkhulukati kuze kutsi ngato nibe nenhlanganyelo nesimo sebuNkulunkulu, niphunyule ekubhujisweni kwelive leselokheleke etinkhanukweni. Ngaleso sizatfu-ke khutsatelelani kwengeta bucotfo ekukholweni, nakubo bucotfo nengete kwati, nasekwatini nengete kutitsiba, nasetikutsibeni nengete kukhutsatela, nasekukhutsateleni nengete kumesaba Nkulunkulu. Haleluya. Uthi lo mbhali ngale ndlela thina siphiwe tetsembiso letiligugu kuNkulunkulu, kuthi ngalo sikhone ukuthi sikhutsateke ukuthi singene ebucothweni ekukholweni. Haleluya. Ngisasho bazalwane ukuthi thina njengaswayi as we are a preservant agent, sibitele ukuthi live ukuthi liphunyuke ekubhujisweni kule live leselokhele etinkhanukweni. Litawuphunyulwa kanjani? Because kunathi bazalwane thina lesitawukhona ukumelela kahle livangeli, kuthi sivange kahle la sikhona khona. Haleluya. Kuze bazalwane sikhone kumemetela bucotfo, nakulobo bucotfo singete bazalwane nekwati nekumesaba uNkulunkulu. Bantu kuze batokhona kumesaba, uyathi bantu bazalwane baze bakhona kumesaba uNkulunkulu, okusho ukuthi indlela tabo, impilo yabo ngaleyo ndlela iyagcineka, iyalondvoloteka. Haleluya. Kusho ukuthi bazalwane kuko konke lokugcola kwelive lesekukhona lesekwanzile, but thina nani bazalwane sengakhona ukuthi siphinde sibuyisele lelive back to what God has created it to be. Haleluya. Ngaleyo ndlela bazalwane sitawukhona ukuthi kuvakaleke lobusawoti bethu. Haleluya. Kwesithathu bazalwane, ngike nganaka ukuthi kuthiwa swayi shothi ngesiNgisi ithe sisebenzisa bayati labapheka ukuthi from seasoning, lokusho ukuthi kuvanga ndlela thide. Amen. Lokusho ukuthi swayi ungeta i-value thide ekudleni. Haleluya. Kuphila kwethu bazalwane akumele nje kube phila loku-valueless noma kuphila lokude i-value la siphila khona. Amen. uNkulunkulu bazalwane usibitele ukuthi la sikhona khona kuvakaleke ukuthi uyathi waze wafika ke babe Motha, kube ne-value lokuthi ukhona. Haleluya. Kungabi nje ukuthi yathi babe Dlamini noma ukhona noma akekho, kuyafanana nje ukuthi kude muntu. Impilo yethu bazalwane ibitelwe ukuthi ilethe i-value ekuphileni kwebazalwane noma la siphila khona. Bokudina-ke bazalwane ukuthi kuloyo naloyo asekade ihlola ukuthi ingabe mina kukhona yini i-value lengiyilethako nje, noma nje kuyafana nokuthi kude ngikhona noma ngikho. Ukhathateke nje ukuthi ngabe esontweni lami la ngikhonta khona, la ngiseva khona, ikhona yini vele i-value lengiyilethako? Because nangabe kude bazalwane singase sihlole kahle ukuthi enkosi, hhayi mani, mhlawumbe kukhona lengakwenti kahle, ukuthi kodwa yini lengayenti kahle? Because uNkulunkulu nakathi thina singuswayi welive, ugathe ukuthi silethe i-value la siphila khona. Haleluya. Emakhaya abazalwane la sikhona khona sing-Sunday school, singilabasha, uthi ngabe vele siyayiletha yini i-value etimpilweni tebantu? Haleluya. Noma thina bazalwane singilaba lesichitha nje le value. Haleluya. Because kukhona lokho bazalwane ukuthi singakhoni ukuletha i-value, but sinesichitha i-value. Emisebentini bazalwane kuthi lokuletha i-value bazalwane ukuthi ube i-solution la ukhona khona. Ungabi confusion. Haleluya. Ngale ndlela leyo bazalwane sitabe simelele kahle elivangeli lelithi thina singiswayi kwelive. Haleluya. Ngitawucela nje sesifundzele incwadi yabaseKholose. NakubaseKholose 4 verse 6. Ukukhuluma kwenu akube nemusa ngaso sonke isikhathi, nikunanzise njengeliswayi ekudleni, khona nitekwati lenifanele. Kubaphendvula ngako bantfu. Hallelujah. Ngithi that's why bazalwane u-adda i-value as a seasoning agent. Uthi lo mbhali kukhuluma kwenu akube nemusa ngaso sonke isikhathi. Hallelujah. Uthi kukhuluma kwethu nikunandzise njengeliswayi ekudleni. Hallelujah. Bazalwane sibitele ukuthi nekukhuluma kwethu bazalwane kuvakale because lo mswayi wethu bazalwane swayi uvakaleka kahle because sowusebenzisile. Amen. Uthi lokukhuluma kwethu kuvakale njengokuswayi khona utokwathi lokufanele kubaphendvula ngabo bantu. Hallelujah. Lokusho ukuthi bazalwane the time sikhuluma, the time siletha kuphila, the time bazalwane kuvakale kahle lokukholwa kwethu. Singaphenduli nje bazalwane, singakhulumi nje sinoma sikanjani. Because bazalwane sithi qaphele thina ukuthi thina singuswayi welive egameni likaJesu Kristu. Amen. So bazalwane esisinguswayi kumele sitibuke indlela lesikhuluma ngayo kubantu ukuze bazalwane bantu babe nekuphila because lokukhuluma kwethu bazalwane ngikutawuletha ukuthi bantu badestroyeke egameni likaJesu. Hallelujah. Kuhle bazalwane ukuthi samkhonda uNkulunkulu sicaphele kahle ukuthi ngabe ngulowo naloyo lithi iBhayibheli ngulowo naloyo akathi yena egameni likaJesu. Hallelujah. Ngicela sifunze naMarko chapter 9 verse 50. Uthi luswayi lona luhle kodwa luswayi naselulahlekele ubumnandzi balo buyawubuyisela ngani? Banini luswayi ngekhatsi kwenu nibe nekuthula nakulomunye nakulomunye nivane. Haleluya. Uthi lo mbhali kasibe liswayi ngekhatsi kwethu. Haleluya. Hayi leli ngaphandle lethu. Because leli ngaphansi lethu bazalwane kulawo uthi umbhali la ngaphansi enhlitiyweni tethu kulapho kugcwele khona tintfo letiningi netiyalo tekuphila netekufa. Haleluya. So uthi lo mbhali la ngaphansi kwethu asibe nswayi sikhulume sibe nekuthula nalomunye nalomunye. Njengoba bazalwane sithi swayi welive singalethi confusion bazalwane njengoba singiswayi welive. Haleluya. If bazalwane sitawujoyina live lelikwentako la ngaphandle lokusho ukuthi lobuswayi bethu ngeke buze buvakaleke. But kwethu bazalwane ukuthi sehluke la kuleli sive lesiphila kiso. Haleluya. Kuloko ngiyakuthandazela bazalwane ngifuna ukuthi sikunake namuhla. Sisitha amaphethelo ukuthi ngulowo naloyo aka-maintain le saltiness yakhe. Kube ngulowo naloyo nje ukuthi uyathi uswayi bami angifuni ukuthi kulahlekele kumbo bami. Haleluya. Kodwa emunye bazalwane utakugadza ngeke thina sikhona ukugadzela ukuthi uyabona ke nyalo kungazuthi sigcokisene but nguloyo naloyo kuthi nje la khona khona ukuthi ngabe Nkosi ngisesenguyeni swayi ngabe akukalahlekile ngabe I'm not in too much noma ngabe vele Nkosi ngiyayiletha ngivele. Haleluya. Ngeke bazalwane sibe ma-God ambassadors uma ngabe singakhoni uku-maintaina bu-saltiness bethu uNkulunkulu. Haleluya. Uthi lo mbhali thina singuswayi welive. Haleluya. Haleluya. Lo mbhali nawufundza lapha kulesahluko ubekele uswayi wawufaka kanye nekukhanya. Lokusho ukuthi leti leti letimbili tiletha tisebenta umsebenzi munye. La kunekukhanya khona bazalwane kunekuphila, la kunaswayi khona bazalwane kunekuphila. Lokusho ukuthi na kunekuphila lithi iBhayibheli lokukhanya kuletha ukuthi bantu babone ukuthi uyabona unganaka nakungabe kusebusuku. Nangabe kusebusuku nje uyaphumputhekisa ungaboni ukuthi wenta njani ngisho usabe ngisho kufaka inyawo. But nakukhanya uyabona ukuthi ngiyalapha. Kanjalo bazalwane nabe kuneswayi welive kuba nekuphila such that bantu kuba nekuphila nekuchuma futhi nekuchubekela phambili. Hallelujah. So bazalwane asibe ngiloswayi lotawuletha ima-influence kubantu la sikhona khona, ulethe i-impact la sikhona khona. Uthi lo thina nabe singiswayi welive ukuthi uNkulunkulu wethembethile ukuthi sikhone kuvaka kahle timpilo tebazalwane, sikhone kuletha i-value, sikhone bazalwane kuthi nalabadukile nalo kulo mhlaba logcwele konakala lokungaka but thina bazalwane kube khona ukuthi nembala uyathi bakhona ebazalwane kulesikhathi lesi bantu babone kuphila nala sebalahlekelwe lithemba bazalwana bathi nabeta lakithi bathole kuthemba. Haleluya. Uthi lo mbhalisi liswayi belive. Kunetinto bazalwane la mpilweni letilahla lobumnandzi bekukholwa kwethu. Lokuthi nje kungavakaleki ukuthi uyathi bani noma abukhona noma akekho. Indlela lesitiphatha ngayo bazalwane. Uthi lo mbhali ngiyalondvolota uthi ngingoni kuwe Simakadze ngilondvolota live lapha enhlitiyweni yami. Haleluya. Lokusho ukuthi in order bazalwane sitawukhona ku-maintain saltiness yethu. Kumele silondvolote livi laSimakadze emaphilweni ethu. Ngiko bazalwane sitawukhona ukuthi sikhone kuletha i-add value because bazalwane kulukhuni ukuthi ungakhipha intfo lote yona. Haleluya. Ukhokha lolo lonako. Nangabe vele bazalwane mina nje ngekwami langakhathi kugcwele kukhohlakala vele obvious into lento abe ngikhipha kukhohlakala kodwa. Ngeke futhi bazalwane ukuthi ngawuletha kuphila ngibe mina ngekwami ngide kuphila. Because lento icala la ngaphathi kimi ukuthi mina ngiphetheni. Ngathi ngiloyo naloyo ngathi hlola nje ukuthi ngabe mina ngiphetheni vele. Haleluya. Nangabe ubona ukuthi uyathi ngathi sikude lengikuphethe, cela kuSimakadze uthi Simakadze locelako utawuphiwa. Haleluya. Hayi ukuthi kuthiwa lo loshodako nabo uthi yemte Nkosi ngiyacela nje ukuthi mina ebukhona bakho ngiyeva ukuthi uyathi ngathi ukuthi kuyincane impact lenayo. Ngicela ukuthi utigcwalise la khathi kimi. Haleluya. Because bazalwane kuletimo lesiphila kito letinye uyeva ukuthi kunetinye letikushayako ugcine uva ngathi ukuthi uyathi naloku kuswayi bami kuyaphela. But khona lapho ngiyacela thina mntwana kithi ukuthi utigcine ukuthi kube bete lokutawukudistorta. Because ngasinye isikhathi wawabona swayina waditheka nje phansi la kunemhlabathi khona. Automatically vele ugcina sowulahla. Lokusho ukuthi le ndlela esiphatha ngayo bazalwane singavumeli lama influence elive ukuthi asi-influence thina because ngeke usawusebenziseka lo swayi loyo. Lokusho ukuthi sesitaba useless bazalwane. Wathi swayina usogcwele nje tibi futhi awukhoni wena ukuwusefa swayi. Uthi nasogcwele nje sowudumekile sogcwele tibi kwakho nje ukuthi ulahle lapha. Impilo yemzalwane leyo bazalwane longakade icapheli yena. Haleluya. So kwethu bazalwane ukuthi asihambe la ndleleni yethu yekukholwa kuloyo naloyo aticaphele yena. Haleluya. Leli live leli bazalwane lethembe thina. Haleluya. Unembhalo lo othi ngabe isekhona yini insali yebalsam haleluya. Lokuthi kuthi le balsam lapha endlini yaGiliyadi ithi lo mbhali bekuthi wonke nje le balsam bazalwane kwakusihlahla thide lebekade siletha kuphila noma kunetilonza noma ngabe kunani la kuphileni kwalo lemtimbeni wemuntu. Lokusho ukuthi labantu automatically nabasebenzisa lesihlahla leso bebaphila. Haleluya. Lo mbhali-ke ufika la sabuta khona ukuthi ngabe ikhona yini insali yebhalsamu endlini kaGiliyadi because ubathi uyabuka uyathi bonke labantu ngazuthi seba-infected sebancinca tilonza. Haleluya. Because sokulahleke naku lo swayi. Uthi lo swayi bazalwane uletha kuphila. Haleluya. Namhla bazalwane ngitomemetela ukuthi ngabe ukhona yini lo ngathi yathi Nkosi mina ngiyafuna nje ukuba ngiswayele ukutawuletha kuphila. Bantu bazalwane bayopha balimele nangakhathi badzinga nje nayi agent letawuletha kuphila la kubo. Lotawuletha nje ukuthi uyathi ukhona swayini lengingagwenda ngilethe nje kuphila. La khona sekulahleke khona lithemba ukuthi uyathi ngathi sekude emangweni la khona khona ngibe nje ngilo muntu lotawuletha kuphila. Haleluya. Ngathi yathasa bazalwane ukuthi namhla imini kathi sisiphuma la kube ngulowo naloyo ukuthi yathi Nkosi ngiyafuna kuba nginangiswayo. Ngilethe kuphila. Ngilethe nje ku-add i-value empilweni yebantu. Ngingabi lo muntu lo devaluate-ako but ngilo muntu longeta i-value. Haleluya. Ngiyathandaza bazalwane kungumthandazo wami ukuthi la ngikhona khona inkosi la ikubeke khona bazalwane yathi kahle ukuthi ekhaya la ikubeke khona ikubeke because ikwethemba ile ikubeke ukuthi utokhona kuvaka kahle ungabi umuntu lotawuletha i-confusion. Labanye abazalwane yathi timpilo tabo uzubona ukuthi ngabe kwentekani because la khona khona naye nje kune-confusion yodwa nje kude nje. Haleluya. But asisingabi bazalwane labenta njalo. Uthi nasesikoleni ube khona nje lo munye ukuthi yathi ulethe icabano la kunabani khona kude into letawuphuma emlonyeni wakhe lephilako. Haleluya. Labanye bazalwane lelulwimi labo nje uthi into lokubhala nasifundza ngalelo baseKholose kuthi la kulokukhuluma kwethu la kulokukhuluma kwethu kuze abantu batawuba nekuphila. Sibe ngulabantu lesitawuthi nasikhuluma livi uthi uyathi bani waze wakhuluma nje ngiyaye ngive uyathi ukuthi labanye bazalwane kukhona ukuthi uyathi ngifuna nje uve ulahlele ukuthi uyathi nangashayela bani ngiyathi ukuthi uyathi kukhona noma ngabe kukude nokukhulu atakusho but leli livi letawukhuluma ngitawuphila. Asibe ngulabazalwane nabanjalo bazalwane kulesi sikhathi lethu ukuthi ngiyathi ukuthi noma ngashayela babendlela ngithi hey babendlela uyathi ngisesimeni lesinje noma ngabe kude la kutangipha bona but lelivi latalikhuluma la kimi litawuletha kuphila ngive ngivuke lithemba labanye bazalwane kunakwesinye isikhathi bazalwane uyathi ukuthi ngiyaye ngikhuthade bazalwane ukuthi nibowe senishaye sivuselane nje bazalwane uthi uyathi ngiyakuhlola. Ngiyakuvusela kukhulu lokwentako, kusho ukuthi ngaleyo ndlela sengiyavanga la mpilo yalo mzalwane. Because lo muntu the time ngenta nje kuye futhi, hayi uyathi nembala kusho ukuthi ngisesevale kulo, kusho ukuthi ngisadzingeka. Lokusho ukuthi lokho nje seyindlela la uvanga khona ngayo. Akudzingakali ukuthi ngize ngifune kwenta tintfo letinkulu bazalwane ngempilo yami. But the time kuba khona lengikushoko, the time loku lekuncane lengakhona kwenta kulomunye, yindlela bazalwane lesingakhona ukuthi lobuswayi bethu buvakaleke kulelive lesikhona. Haleluya. Siyafananiswa nesibane ukuthi uyabona na ufanele sakhanya bazalwane, na ungabuka iglobe endlini. Nakumnyama. Lobo le globe akudzingakali ukuthi kuze kube kuyo yonke le ndlu ukuze ilethe lo mkhanya. Kuba yikho lencane lapha etulu. But lobumnyama kugcwale yonke le ndlu. But le globe lencane ithi ingakhanya kube nekukhanya yonke le ndzawo. Lokusho ukuthi bazalwane we are a minority la sikhona khona. Ngeke ukuthi saba ngithi sonke bazalwane. But uNkulunkulu kuloku lokuncane bethu njengoba singako khanze uthembethele ukuthi silethe impact lenkulu la eveni because singiswayi kwelive. Haleluya, asihambeni bazalwane, bantu sibanikete kuphila, bantu bazalwane beve kumnandzi ukuthi sikhona, beve bazalwane ukuthi uyati kwaze kwafika bobani, kuyevakala ukuthi uyati sekukhona lokwentekalako. Uyeva ukuthi yathi nempilo yami noma ngiva ukuthi bese kulahleka but ngiyeva ukuthi iyagcineka. Kuthi noma kunetilo bese influencer because labanye abazalwane bashaya timo but bafuna nawe lotawufika bakhothe abangabe kuthi noma bekunje but uNkulunkulu yena wethembekile. Sibitele bazalwane ukuthi sibe liphunga lelimnandzi, usho njalo lo mbhali. Uthi sibitele ukuthi sibe liphunga lelimnandzi lekuvakalisa tindzaba taKristu. Sibitele bazalwane ukuthi sikhone kupreserve sivete uNkulunkulu angiswayi welive. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Lo mlayeto obulethelwe yi-Apostolic Faith Church Zombodze Media.